saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o mwenda mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba watinda ata, na ĩndĩ maũvoo maingĩ tũkũmbanĩsye ĩla mbeta nĩtwe Ũkamba na Kenya yonthe na nthĩ sya nza mbĩo. Tweet @MũtongoiTVKE, director mwe matũmĩa hashtag vilingi wa maũvoo. 23915, ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩsye na Ndeto TV. Nĩtawa Stephen Mwema na Teresia Mwende nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na yu sisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũvĩa wa Traffic na Inspectorate nũũkwatĩanĩa kwaĩlya ũkui kwĩ sikũkũ, easya ũu Consolata Mũtĩsya. Edith Vethi Nyenze ekũlya silikalĩ ndĩkaete mũvũavũanĩo wa CDF yĩngĩ, kũnaĩ kũnathũka. Ala me mamutha me mwanya na amwaitũ ala akũũ nĩmatana. Sikũkũ tiĩ Joyce Kamene wa Kasĩmbĩ. Na ũmũnthĩ nĩngũkũetea ngewa yĩ mwanya ya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, makinya make ma 2022. Vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya, eka twambĩĩsye maũvoo. Minista wa maũndũ ma mũtio kana devolution kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata, kana Consolata wa Mũtĩsya, nĩwasya kana maovisa ma traffic na ma inspectorate nĩmakwatĩanĩa nĩ kenda wĩsethĩa nĩmaete waĩlu na ũsũvĩĩku malelũnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Ĩngĩ, Mwandu Mũtĩsya nĩwakũlya athũkũmi onthe ma kaunti ya Masakũ mekĩthye nĩmathũkũmaa mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na ũĩkĩĩku nĩ kenda mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ wĩsethĩa nĩwakwata maendeeo. Daniel Mongela nũkũtwambĩĩsya. Doctor Consolata Mũtĩsya ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaumbũla kana kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mũtiũko kana devolution nũkũthũkũma na atongoi onthe vaa kauntinĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmavikĩwa nĩ maendeeo ũndũ vavanĩtwe. Yu ta ĩvinda yĩĩ ya sikũkũnĩ, nĩkwĩthaa kwĩ mũsũanĩo wa andũ, andũ menũkĩte mĩsyĩ, maendete kũsherekea sikũkũ na andũ moo maumĩte kũndũ na kũndũ. Asikalĩ maitũ ma inspectorate nĩmethaa makwatĩanĩe na asikalĩ ma silikalĩ nĩ kana maete mĩtalatala mĩseo masokonĩ aa maitũ ma Masakũ na mataoni ala manene, nĩ kana wĩsethĩa nĩmaathũkanĩsya traffic kana maathũkanĩsya jam, wĩsethĩa andũ nĩmanewe ĩvinda ĩseo ya kũthi kũcelebrate sikũkũ na kwenda kwĩkala na jamii kana family syoo. Kwoou asikalĩ ma inspectorate nĩmeũthũkũma nesa na asikalĩ ma national government nĩ kana maete mũuo na mayĩete mĩtalatala mĩseo nthĩnĩ wa taoni sitũ sya Masakũ. Ĩngĩ, Doctor Consolata nĩwasya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩĩtĩkĩlya o na vanini kwona mateleva na ngalĩ sya ũkui siitũla mĩao na kũkuanĩa na kumĩsya ndee wa lelũ kũla kũtavathĩtwe. Ndaweta kana maovisa kuma mũvĩanĩ wa inspectorate na ala ma traffic kauntinĩ ya Masakũ nĩmekwĩthĩwa maimosea matambya ma kĩ-mĩao. Ene matatũ kana ene ngalĩ sya ũkua abiria ala meũkuĩa vandũ vala vataĩle, nĩnaumya ũkany'o mũnene nĩ kana nĩmaĩle ũthi makakuĩa stage vala vavangĩĩwa va ũkuĩa andũ. Nũndũ wathi wakuĩa lelũ, waete obstruction, yete andũ maka jam mbingĩ, wĩse kwĩthĩa ona kũi mũvangĩlĩo. Kwoou nĩnaumya ũkany'o vala maĩ, ngalĩ syonthe itwawe vala syaĩle ũkuĩa, nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ maitũ mainathĩnĩka nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ ya Christmas. O ĩvindanĩ yĩu, minista ũũ mũvĩanĩ wa maũndũ ma mĩtiũko silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwasya ĩvinda yĩĩ kwĩna ũtalo wĩ ĩũlũ wa ene nthĩ na ngalĩ siendee na kũsũanĩa mataoninĩ me kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno. Maovisa ma mũvĩa ũsu wa inspectorate nĩmeũkwatĩanĩa na ala ma traffic kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũkui mainavĩngĩĩswa. Nanyu athũkũmi ma Masakũ, ala mwĩtha mwĩtũmĩa mali sya kaunti ta ngalĩ, ta mali ila ingĩ syonthe mũũtũmĩa, nĩtamũkũlya mũno mũsũvĩe mali isu. Angĩ nĩmeka vandalism, o vo mũndũ akaina ngalĩ, akaunya kũũ akata, akaunya spare parts akata, akaunya kyũma akata, na ndasya ngalĩ yanangĩkie. Tafadhali tũmĩai ngalĩ isu mwĩ responsible enough. Syĩndũ isu isyaĩle ũtũmĩwa nesa nĩ kana mwene nthĩ akakwata service ĩla waĩle ũkwata. Maũndũnĩ meũkonĩa ũthũkũmi wa ene nthĩ, nĩwakũlya athũkũmi ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũsũvĩa malĩ ya kaunti ya Masakũ kuma isionĩ sya ndũanĩ nginya mataũninĩ. Masu ta mea ala mekwĩsa ũkwatĩkana mayananga installations sya silikalĩ, transformer, solar panels, tĩmosea hatua yĩ ĩũlũ mũno. Naku ketha wĩ mwene nthĩ na nũkwona kĩndũ ta kĩu kĩyĩkwa wĩ ovu, transformer yĩkumwa ĩkoywa mũlyaĩlye, nĩmwĩtha mũyĩka naĩ. Ĩngĩ ta kũlya ene nthĩ makũnae livoti ma kũsĩa syĩko sya ũng'ei kana ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya kaunti ya Masakũ, elesya kana nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtũku, malĩ mbingĩ nĩnanangĩkie, ũndũ ũla yu ũendee na kwonzya maendeeo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na yu tũkĩte kwaku Benjamin Mwaka, vala mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze wakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩnandũ ndĩkaete mũvũavũano yĩngĩ ĩũlũ wa kĩnandũ kya CDF ya ilio mbunge. Ayasya kana ĩla CDF ĩno ĩnambĩte kũũngamw'a, sekta mbingĩ sya ũthũkũmi wa mwene nthĩ ninambie ũkũnĩka, na mũno mũno sekta ya kĩsomo. Benjamin. Nthĩnĩ wa myei ĩĩ ĩna kuma silikalĩ mpya ya Kenya Kwanza yalika ũtongoinĩ, vai na kĩndũ kĩnene kya kũtanĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ayumbe. Mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze nĩwaweta kũkwama kwa ilungu ya kwa kĩnandũ kya NGCDF kũtũngie na ĩtina wĩa mwingĩ ũla mbunge ĩĩ ya 13 ĩneekwatasya kwĩanĩĩsya mwaka ũũ ũte mũthelu. Ĩvinda yu ĩnini yo yĩ serikali ĩkũũndaa yu serikali, ma cabinet secretaries, ma PSCC, nĩo makũsovasw'a, na ma committees ma mbunge nĩo makũsovasw'a. Lakini ve yĩ kĩvathũkany'o kĩ yĩvo ũthũkũminĩ witũ katika ma constituency kana katika kũthũkũma mwene nthĩ. Na kĩvathũkany'o kĩĩ nĩ kwĩthĩa ta MP tũyĩyĩ na mbesa sya NGCDF, na kwa kwĩthĩa site ĩvo ve yĩ na vinya nũndũ andũ mena vata wa visi, mena mavata wa project sya nzeo sitaathela, lakini ũkwĩthĩa yu kũsyokea mwene nthĩ kũthũkũma nake ũndũ tũnathũkũma ve yĩ na vinya. Edith nĩwaweta wĩ mwaka wĩ na mũthao ta nzaa ĩtaaoneka vaa Kenya, ũnaĩ ũkũno mũnene kwa asyai na mĩsyĩ mingĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, kwongelwa mũio ũngĩ wa amanyĩw'a aingĩ kũnyamaa nĩ ndĩvi sya fees, na nĩkyo kĩtumi mbunge ĩnoombie ũtee ivathũkany'o sya mĩlengo ya kĩũteti na kũkitĩa kwa vamwe kĩnandũ kya NGCDF kĩtũngĩwe ĩngĩ mwambĩĩonĩ wa mwai ũũ. Nyie nĩthũkũmie ũla ũndũ vatonyeka nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwatetheanĩsya o syana syĩkale masukulunĩ vamwe na alimũ ala maũsomethasya syana. Na nĩtwĩkasie mũno nĩ kenda CDF mbesa syĩkĩwe nĩ kenda yu tũkwambĩĩa mwaka ũno tũkwambĩĩa wĩsĩthĩa mawũmũ asu mayĩkw'o. Na nũndũ malovoto ma selesele nĩmambĩĩe kwĩtĩka kĩnandũnĩ kĩĩ, nĩ wĩkwatyo wa ayumbe onthe kana ĩvinda yũmũ ĩla manesĩle mwaka ũũ yĩikasyoka kũmakitĩkĩa ĩngĩ, nĩkwĩthĩwa ũla ũũmĩie mũno nĩ mwene nthĩ wa kawaida na sekta ingĩ sya vata ila syĩ ungu wa ũthũkũmi wa ayumbe. Ĩvinda yĩngĩ nĩkwatya vaikethĩa ngapu ĩsu twĩthĩiwe nayo ya session ĩno ya mbunge tũthũkũmie yonthe vate na CDF, nũndũ kethĩa yĩvo yu twaĩle kwĩthĩa twa allocate bursaries, twaĩle kwĩthĩa myako yendee na kũminũkĩlw'a tũkwanzĩĩa session ĩngĩ ya project sya CDF. O ĩngĩ, Mwandu Edith Nyenze yu nĩwathuthya ene nthĩ ĩvindanĩ ya masikũkũ methĩwe alau na kũtethya ala matetonya na lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata sya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ na kũvoyea mũuo na ngwatanĩo ya mĩsyĩ, ndũa, kaunti na nthĩ nima. Nĩnĩsĩ ĩvindanĩ yĩno twĩ na sikũkũ kwĩ na nzaa, lakini nĩkũlya kĩla tũshare, ithyĩ twĩ Akamba twĩawa tũshare tũkashare kasoni. Kwoou kala wĩ nako tafadhali share na mũndũ ũla ũngĩ, aĩla ũla ũngĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa sikũkũ o nake kĩla mũndũ nĩtwaya ithyonthe. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Tũitanĩsya na Benjamin, twĩthi kũla kwĩ Daniel Mpala mbee wa andũ 800 kuma kauntinĩ ya Masaku isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, amwaitũ ala akũũ na ala me mamutha me mwanya matetheka na sikũkũ ya syĩndũ ta mauta, sukalĩ na syĩndũ ingĩ kuma kwa mũtongoi wa aka kauntinĩ ĩno ya Masaku, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi. Na ĩndĩ nĩwasya nũkũendeesya na ĩseso yĩĩ kũndũ kũngĩ kwĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masaku nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ aa nĩmatana vamwe na andũ ala angĩ. Na yu Daniel nũkũtũelesya. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Ene nthĩ kuma Yathuĩ, Wamũnyũ, Kola, Kĩmutwa, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ vaa kauntinĩ ya Masaku, nĩmetha maitetheka na sikũkũ kuma ovisinĩ wa ndongoi ya aka Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Eka nasye ũmũnthĩ ũũ nĩne ĩseo yaĩtha ndinenga andũ ala PWD na ala akũũ na ala avinyĩĩe nthĩnĩ ya ndũa sitũ sikũkũ. Nambĩĩie na area ya Yathuĩ, nalika Wamũnyũ, na ĩndĩ nooka kũũ Kalama Ward. Kũũ Kalama Ward ta concentrate na CBOs, kĩla nĩ nakyo nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaĩsanĩa namo no metha mena opportunity ya ũya sikũkũ na andũ moo mena kĩndũ maia mesanĩ. Na ĩndĩ ndikũ wish ala onthe maathimĩtwe mena syĩndũ maathima ala angĩ, na wĩsĩ wĩona mũtũi mũvinyĩĩe, ndũkaye sikũkũ wĩ weka. Lilikana o ala angĩ. Vaa ĩngĩ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa ndambũka yake ene nthĩ aa nĩmetha maimũtavya mathĩna ala methĩĩtwe maimekalĩla. Ndathana nũkũvikĩa ũvikya mũtalatala mbee wa mbunge nĩ kenda kwona ũndũ mavata ma ene nthĩ asu meũthĩnĩkĩwa. Nasye nĩ kũũ Kalama ngalĩ ya Kĩmutwa, nĩnakwata issues mbingĩ kwĩsĩla mũvea wa PWDs. Mena changamoto mbingĩ vyũ, na ĩndĩ nũndũ vena mjadala ngwĩthwa ndivĩtũkĩthya mbunge nĩ kenda wĩthĩe PWDs nĩmatambũlĩkana na nĩmasiw'a nesa. Ũkasisya mĩao ti ta nthingĩlĩĩle nesa, nũndũ ona opportunities nthĩnĩ ya mawĩa maiĩw'ĩka. Wasya woo wa representation wĩ nthĩ vyũ, na no mbaka tĩmanenge kipaumbele, wĩthĩe mathĩna ala mamekũmbĩte kũũ nthĩ nomo mamesĩ na nomo mamaneenea. Wĩthĩe twaneenanĩsya na nĩmatambũlĩka, vai nthĩnĩ ya ũtongoi yoyote maĩle ĩtha mailaka. Vacuum ĩsu yĩvo, twĩĩtha twĩ na mathĩna maingĩ. Ĩngĩ ndakũlya mateleva na ene nthĩ ala maendee na ũtambũka kuma kona syĩ kĩvathũkany'o na kũthi mĩsyĩnĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mĩao ya malelũnĩ na kũtwaa ngalĩ matatũmĩĩte nzovi. Na tũyasya kwa ala meĩtha mayĩnũka, mai travel, nĩtwĩsĩ nesa ĩvinda ta yĩĩ nũseo tũketha twĩ careful, nũndũ kwĩna ngalĩ mbingĩ vyũ malelũnĩ. Twĩthe twĩ careful nĩ kenda wĩthĩe nĩtavikĩĩa andũ maitũ, endwa maitũ ala me mĩsyĩnĩ. Kethwa nĩwambĩĩa starehe syaku na nĩwamilwa, tafadhali ndũkatwae ngalĩ. Twĩthe twĩ cautious. Don't drink and drive. Nĩtĩtavaw'a, lakini ũkethĩa tĩ carried away nũndũ wa Kĩsimasi, excitement ĩte vala yĩĩ. Twĩthe twĩ careful nũndũ andũ maitũ nĩmeũtwenda ũnĩ. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩmwe kya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, Samuel Mativo, ũla wakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ ya Mwandu Joyce Kamene Kasimbi kũmaetea ũtethyo wa sikũkũ. Ndaelesya kana andũ me mamutha me mwanya mũno mũno nĩmolaa. Pata vyakula vya kutosha, tumepata, this is maize flour, tumepata wheat flour, tumepata tea leaves, tumepata sugar, tumepata pamoja na cooking fat. Kwa hivyo tuko na asante kubwa sana kwa kuwa na hiki kielelezo cha siku ya leo. We actually pray that such a gesture would continue, ndio tuweze kuweza kufaidika sisi kama walemavu. It is a historical day because such an event has never been seen in this part of the country. This is our first time to witness such a country, I mean, such a day since the birth of Kalama. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea, na ĩndĩ ũsu nĩ ũtongoi mũseo. Joyce Kamene Kasimbi endeea kwĩka maũndũ ma mũthemba ũsu na atongoi ala angĩ maitũ Ũkambanĩ, na andũ ala mate atongoi na nĩmatonya kwĩka ũu. Ũsu nĩ ũndũ ũseo. Kwa twambothi, kauntinĩ ya Makueni, vala ũmbano ũla ũmbanĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Taita Taveta sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, ũla wĩ Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, ũvalanilw'e. Na ũmbano ũũ ũvalanilw'e vala atandĩthya mekwasya kana mayĩyũmbanĩtye kũĩva koti kwa silikalĩ ya kaunti ya Taita Taveta. Ĩvindanĩ ĩsu, silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩyasya ndĩyumĩtye kũnenga mwanya silikalĩ ĩngĩ kwosa koti sokonĩ ũsu wa Mũtitũ wa Ndei, vala vena ngusanĩsyo sya mũvaka katĩ wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta. Mtito Andei Town haijawahi kuwa moja ya mazungumzo na ama ya sehemu utata. Watu wetu ambao twaishi na wao wa Taita Taveta walienda wakaandika barua zingine ambazo sisi hatuzielewi, sisi hatuzijui, wakatuambia kuanzia mwaka ujao tutaanza kulipa kodi katika Taita Taveta, ambayo kitu wananchi wote wamekataa na wamesema hiyo haiwezekani, kwa sababu sisi tunajua hata town planning tunafanya katika Makueni County, MCA wetu ni wa Makueni County, na hivyo basi hatuwezi kamwe kuja kuwa provoked, kuja kusukumwa, kuja kutishwa na watu eti kwetu ni kwao. Tunajua mahali ambao tuko na mzozo na sio hapa. Kwa hivyo leo ilikuwa siku ya huzuni sana kuona magari mane, mbili ikiwa branded Taita Taveta Revenue na ingine pickup ya double cabin ikiwa imebeba askari kutoka Voi ama kutoka Taita Taveta, ilhali hapa tuko na askari. Watu hawezi kuja hapa kusukuma na tulipe leseni kwa mabavu ama kwa njia ya bunduki. Tunaelewa wazi kuwa kuna issues ziko kotini. Walipoandika, tunaelewa gavana wa Makueni na gavana wa Taita wameitwa na Council of Governors waende wakakae chini wasuluhishe hiyo mambo ya mpaka. Lakini watu wa Taita hawajakuwa wavumilivu kungoja hiyo issue isolviwe, wamekuja wenyewe hapa na ni kama wanalazimisha watu waende wa Taita. Ile jambo tunalosema kama wananchi wa Mtito Andei, tunaelewa wazi kwamba isipokuwa tu hiyo pesa kidogo wanapewa ya bursary na pesa kidogo wanapewa ya chakula ili kudanganywa wabadilishe vote zao waende wapigie Taita. Hakuna service zingine Taita Taveta County inafanyia watu wa Mtito Andei. Kama vile tumesema, mahospitali, maofisi zote za serikali ikianza chief, OCS, zote ni za Makueni County. Sasa ile tunasema wana Taita wasije wakatuchokoza. Wangoje kwanza issue ya border isolviwe na koti, 'cause sisi ni watu ambao tunaheshimu koti, iishe vizuri. Wakifanya kama sivyo hivyo, we will treat it the political way, na mikutano yao yote ambayo wataifanya, hatutairuhusu ifanyike within Mtito Andei. Twĩsonga na mbee, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper mwakanĩ ũũ wa 2010, kana mwakanĩ wa 2022, tũtambĩte ũvika ũnyuvaninĩ wa matukũ 9 mweinĩ wa 8. Ve maũndũ me kĩvathũkany'o meekĩkie thayũnĩ wake na maũndũnĩ ma ũteti vaa Kenya. We nĩwaisye kana nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ e na Andrew Sunkuli ta mũnini wake, asyoka athwa kĩvĩla kya minista mũnene silikalĩnĩ ya Azimio One Kenya na amũkwata mbau Raila Odinga, mũtongoi wa Azimio na mũtongoi wa kyama kya ODM. Na yu Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa makinya ma Stephen Kalonzo wa Musyoka mwakanĩ ũũ wa 2022. Ethĩwa ũsumbĩ nĩwosawa kwa kũneena oou, mĩthyũmũ ya kĩtaanĩ kana ũndũ mũndũ wathingĩla wendi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, President wa oyu wa katano wa nthĩ ethĩwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Aa nĩ amwe ma maũneeni ma mũtongoi wa kyama kĩĩ kana e ĩlevenĩ wendinĩ wa kũtw'ĩka president, na ala mambĩĩe tene mũno vyũ ĩtina wa kula nene sya mwakanĩ wa 2017 na myakanĩ ĩla yaatĩĩe. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Nethukĩĩsya, ngasyokela ĩtina vau mbaĩ ĩno nĩ kũvaũmĩĩa, na Kenya ĩlika aibu. Defeating William Ruto is my number one priority. And I have reasons for it. Nĩ ũneeni ũla wesie kũsyaa ngwatanĩo imbya ya One Kenya Alliance, kana OKA, yambĩĩa na syama sya ANC, Ford Kenya na KANU kwa myei kauta. Ĩtina ndongoi sya Ford Kenya na ANC nĩsyasembie na kũmũtia Kalonzo, vala syama ingĩ imbya ta NARC Kenya kya Martha Karua syesie ũka ĩtina na kũkwatana na OKA. Ngwatanĩo ĩĩ yoonekana kwa kĩlungu kĩasa ta ĩna kĩeleelo kya kũmũtw'ĩka Kalonzo kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ĩno. We have two things in our favor: tyranny of numbers and experienced leadership. Yeah. What else will Kenyans be looking for? Ĩtina, ũkewa nĩwesie kumbũka wa ngwatanĩo ĩngĩ na ngwatanĩo ya Azimio ĩla yaĩ na kyama kya ODM kya Raila Odinga na kya Jubilee kya ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta. One Kenya. Hiyo ndio muungano ambao tunaunda serikali naye. Kwa hivyo tukiungana, mimi na ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wa Jubilee, tutashindwa kweli? No. Tutashindwa kweli? Kalonzo ako mbele yangu, ako mbele ya Gideon, ako mbele ya Ochieng. Tunasema apewe hiyo nafasi ya pili. It goes without saying that if you don't name Kalonzo Musyoka deputy president, where will you get the Kamba votes from? How will you get the Eastern votes from? Where will you get the Rift Valley votes from? And this other matter about who is running mate, who is, should not worry you. There are some things that are obvious. Ateti ma OKA kwa ĩvinda yĩĩ yonthe mokitĩaa Kalonzo anewe mwanya wa kũũngama na kĩvevelo kya Azimio, ateo masemba moo malea kwĩanĩĩa. Na nĩtwĩsĩ nesa tweke tũyĩwa atĩ kwĩ kũndũ kwĩ namba ingĩ. We know without you, Stephen Kalonzo Musyoka, they cannot make it. Nobody can make it. Tunamtambua Raila Odinga kama rais, tumtambue Kalonzo Musyoka kama makamu yake, na hayo mengine yaongelewe baadaye. Sisi tumesema na tumemuuliza apatiwe nafasi awe naibu wa rais wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Numbers don't lie, sivyo? Walikuwa hawa ndugu wawili mwaka wa 2013, 2017, wakakuja na 46, wanasema ni 46.8%. To assume hiyo 6% ya juu imepotea, tuko na already 40% ya national vote wakiwa ni Raila Amolo Odinga na Stephen Kalonzo Musyoka. Ni msimamo wa Wiper, na kama mwenyekiti natangazia Wakenya wote, Wakenya wote, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Deputy President, the Republic of Kenya. Kitaumana na hao wengine ambao watacheza na sisi, tutawaacha kwa mataa. Umekubali kuwa running mate wa Raila Amolo Odinga. But Your Excellency, hatutaki vitisho. I shall continue to be called a hardliner. I shall continue taking a hardline position. When I sleep, when I wake up, I will say that the person who will deliver the dream of Azimio One Kenya Alliance ni Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka. Kama Kalonzo Musyoka will not be the deputy president wa Raila Amolo Odinga, then Raila Amolo Odinga will not be the president. Kuna umuhimu wa tujaribu tuone vile tutatatua jambo hili la nani atakuwa mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya. Kama Kalonzo anasaidia South Sudan, nawezaje kushindwa kumsaidia Raila? Nawezaje? Ya mũthya, o na mwana wa mũnini wa mũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩsu wesa ũmũvonoka na kũthi kwa Mwandu Martha Karua wa Narc Kenya na kũmũtia Kalonzo ekwatĩtye watho wa kũtw'ĩka minista mũnene silikalĩnĩ ya Azimio, ethĩwa yaĩ ya kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩ ũtwi ũla ũtamwendeesya Kalonzo na ateti ma Wiper na kũvikĩĩa ekũna ũtee kwa mĩthenya kauta na kwĩtangaasa ta mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa Wiper, mũnini wake Ed Andrew Sunkuli. In fact, Kenyans had assumed at Jacaranda, when I said Raila tosha mara ya tatu, I remember my brother Gideon, we meeting at the Gens, he said, "For me, therefore, this is an automatic thing." People did not expect there will be a contest and then a dragging through the mud. And some of us have suffered the consequences of bad faith for far too long. I mean, for how long do people expect one Stephen Kalonzo Musyoka to be the one always to sacrifice, always to sacrifice? And that after sacrificing, they mess up the country. We will not allow this to continue. Ya mũthya vyũ, Kalonzo nĩwesie kwĩtĩkĩla kwĩanĩwa nĩ mwana wa mbinista mũnene nthĩnĩ wa Azimio na athũkĩa Raila na Karua kũkĩlya kĩvevelo kya Azimio. After wide consultation with the party leadership, the clergy, and the professionals, I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister in the Azimio One Kenya coalition. Kwa hivyo sasa, Hakuna chochote ambaye iko kando yangu na Kalonzo. Tuko marafiki vile tumekuwa tangu wakati mwingine. Maũsũngĩo ma mũthya, Azimio yĩivalũka vate tei maũsũngĩonĩ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC na ũtw'ĩonĩ wa Supreme Court. Maũsũngĩo aa onthe mailasimĩthya Kalonzo na anyanyae Azimionĩ kwĩtĩkĩla kwĩanĩw'a nĩ mwanya wa ũlei myaka ĩĩ ĩtano yũkĩte. 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can. Nthĩnĩ wa ũtwi ũla wasaanĩisye aatĩĩi aingĩ ma Wiper waĩ wa Kalonzo kwĩkony'a na ũteti wa kũkitĩa mwanya wa spika mbungenĩ ya katĩ na ĩla ya Senate, mbee wa ĩtina kwĩsa ũkola myanya ĩĩ yonthe kwa itumi ila ũtaaweta, na ambĩĩsya kaũ mũvyũ na silikalĩ ya Ruto. Kwa mĩthenya kauta naĩ ta we sula ya Azimio wonany'o wa mayũmbanĩsyo ma ndongoi yathimĩĩwe tikiti wa ngwatanĩo yĩ kula nene syũkĩte. Nĩtwambĩĩe kwĩ position katika siasa sya 2027. Na ĩla tũneetasya kula, tũnaasya siasa sya 2022 tũkwatanĩsya siasa sya 2027. Raila ovu natw'ĩke kingpin, wondikilia ũla ũkũsapoti, na maũndũ ma ũvoo wa president naĩkane amo, ta twĩyũmbanĩtye 2027 for Kalonzo Musyoka. Ndikwona ũndũ vatonyeka 2027 tũkasupport Raila ĩngĩ. Issue ya kũsupport Raila nĩyathela. Ethĩa ndakatũsupport, nĩtũkamanza andũ angĩ ma kũthũkũma namo. Nationally, Wiper Democratic Movement emerged as a parliamentary party stronger than ever before. Kwa hivyo ya nini sasa kuogopa? Ya nini kutetemeka? Na kwa ũndeni wake, Kalonzo nũwetete ĩleveni kulanĩ ii nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027, na ekwetye anyanyae nthĩnĩ wa Azimio makamũkwata mbau kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na mũno mũno mũtongoi wa ODM Raila Odinga, na ũla kwa ngalĩko yake ũkwonekana o nake nũsyokethisye kĩwanzanĩ e na vinya wa kĩũtani. Masavu ma ũsumbĩ ũũ ũkĩte maendee na kwĩkwa kĩla mũthenya. But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. Tũnatwĩe na kĩndũ kĩtawa Raila the fifth. Na nyie, kala kĩndũ ka kũtini mũkenda ata, ka letio, kakwa ndakatilĩkĩle vau kwa fifth. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka, na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩ kũtũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mataa nĩtũkĩte na maũvoo kauta. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyaka switi nyie nakwĩa ona ngakulumany'a ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ? Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kakenda andĩkĩwe cheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũwekie. Ivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoi sya nzeve. Bwana Mark, yes. Nzuri sana mtu yangu. Naona hapa ni kazi. Eh, hapa kazi tu. Najenga hapa Kitengela. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahitaji za mjengo. Kama naweza pata, nitazichukua hapa hapa kwako. Mabati, tuko na kidogo store. Hiyo sitakudanganya. Shovels, hii naona unataka 22, sisi yenye imebaki hapa ni kama tano. Timber, hiyo sitakudanganya, hiyo hatuna. Simiti si unaiona? Iko kwa Ukinipatia mpaka Tuesday, hizi vitu yote utaipata hapa. Mpaka Tuesday unanihakikishia kila kitu nitapata hapa. Yes. Asante. Sawa, sawa. Sasa najipatia stress hapa na Yetu Sacco wameshafika Kitengela. Si nakimbia wanipatie ni finance hii biashara. Katunge? Yes. Nataka nikimbie pale Yetu Sacco. Si umesikia wamekuja Kitengela? Juu huyo customer vitu anataka ni mingi na zingine hatuna. Nataka nikimbie. Niende nichukue, nijue vile watatufinance. Finally, Yetu Sacco is in Kitengela. We offer loans to help you grow and boost your business such mortgage loan, Super Mapato loan, M-Yetu mobile loan, Musingi loan, and Kilimo loan. You can now become a Yetu Sacco member by various accounts such as Hazina Savings Account, Kilimo Savings Account, Mapato Savings Account, Bakisha Savings Account, Yetu Junior Savings, Corporate Savings Account, Digital Savings Account, and Fixed Deposit Account. Contact us on info@yetusacco.co.ke, 0724 11 44 44, +254 64 50 51 399, +254 111 038 000, or visit our website www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Nĩtwasyoketha mũno mũsyaĩĩsya na twamba kwia maũndũ ma ũteti ũtee tũlike maũndũnĩ ma kĩsomo, vala sukulu wa mũsingi wa Kĩaonĩ ũla wĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni nĩũendee na kũtanĩa maũsũngĩo maseo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya, KCPE, ũla ũnaminie kũtangaaswa oyu mĩtũkĩ nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo. Sukulu ũũ wĩna syana kauta syĩna marks 400 mena mean score ya 360, ĩtina wa syana 86 kwĩkalĩla mũtiani ũũ wa KCPE. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Nĩ amanyĩw'a, asyai, na alimũ ma sukulu wa mũsingi wa Kĩaonĩ ala me na ũtanu ĩtina wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa mosũngĩo ma mũtiani wa KCPE mwakanĩ ũũ, vala amanyĩw'a nyanya maandĩkĩthisye marks mbee wa 400 kĩvathũkany'o na mwaka mũvĩtu, vala amanyĩw'a ana nomo maĩ na marks 400 me oka. I managed to get 409 because of God graces. I only want to thank the teachers for being cooperative and determinated, and also my fellow pupils. First and foremost, I would like to thank the Almighty for His graces and also our teachers who have been effective, cooperative throughout the year. I would like also to thank our parents who have been the forefront to ensure that we are well occupied in school. I managed to score 402 for God mercies and for also my hard work. When my dream school is Alliance Girls, and when I grow up, I would like to be an accountant. Aurelia Samuel, senior teacher nthĩnĩ wa sukulu, ayelesya ũtanu woo aiweta kĩĩ ta kyumanĩtwe na ngwatanĩo katĩkatĩ wa ene ianda onthe mevo alimũ, asyai, na amanyĩw'a ungu wa ũtongoi wa mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Daniel Ngunanga. Matokeo haya yameletwa na uhusiano mzuri wa mwalimu mkuu Mister Ngunanga. Yeye uhusiano wake ni mzuri sana na walimu, wazazi na wanafunzi. Amewaweka pamoja, anawashughulikia pamoja, anachukua shule kama his first priority. The pupils were very hardworking. Walikuwa wanajua wanaweza. They were just aiming at the best. Ndeto ii ikwatwa mbau nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu Daniel Ngunanga na amwe ma asyai. Onthe maithuthya amanyĩw'a kwĩthĩwa na mwolooto wa kũtwaĩsya kĩsomo na mbee ta nzĩa ĩmwe ya kũete ũthasyo katĩkatĩ wa ene nthĩ. Ningewahimiza wakienda shule za upili wasiregee. Wembe ni huo huo, waendelee vivyo hivyo, kwa maana mgema akisifiwa sana, tembo hufanya nini? Hulitia maji. Kwa hivyo nawaomba watie bidii sana mpaka wamalize shule ya upili na waende chuo kikuu, na tutafurahi sana, kwa maana vision ya hii shule by 2030, kila boma, kila familia iwe na graduate katika hii area ya Kiaoni, na hiyo ni ndoto ambayo iko karibu kuwa imefikiwa. Wazazi nitawaambia, this is the only best investment you can do. We struggle a lot, lakini tung'ang'ane kusomesha watoto. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kĩaonĩ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nĩ mũvea mũno Kennedy, na ĩndĩ hongera kwa amanyĩw'a asu, na mũvea kwa Bwana Daniel Ngunanga nũndũ wa kũsomethya nesa na kũsisya wĩsethĩa amanyĩw'a maitũ nĩmeka nesa, methĩwa na ũnĩ mũseo. Tũendeea na maũndũ ma kĩsomo, vala amanyĩw'a ala maneekie nesa mũtianinĩ ũsu wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE maendee na kũtanĩa maũsũngĩo. Nayu sukulu ũmwe wa Fulcare ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Masakũ nĩũendee na kũtana ĩtina wa kumya syana itatũ syĩ na mbee wa marks 400, kala katongoetye kena marks 407, na sukulu ũsu w'onthe kana kĩlasi kĩu kyakwata mean score ya marks 362.1. Fulcare is the place to be. My name is Faith Mwende Mutisya from Fulcare Academy. I am happy that I have gotten 398. It wasn't easy. We did a lot as a school to perform so well. It is God who has helped us through it all. We can see that if it were not for Him, we would not be here. I would like to go to Pangani Girls High School. I would like to be a neurosurgeon in future, and not forgetting to thank my parents and teachers for being with us no matter what. Even though it was not easy for us, sometimes we would fail, they would still back us up and they would still be a support system for us. So thank you. What I would advise the other candidates who are coming to class 8, I would advise you to be careful in whatever you do in school. Do not take the teachers for granted. Listen to them and work hard as well as you can. My name is Rain Musau Mwema from Fulcare Academy in Machakos, and I'm happy and delighted to get 407 marks. It's not easy. I attribute my success to God and also my teachers and my parents. I first thank my parents for being with me and also paying my school fees during the hard times, being with me and also managing me also and helping me to grow upright and morally. And I also want to thank all of my friends. Teamwork is everything. We should team up with the teachers, with the friends, all in groups, concentrate, hard work pays, be smart, and also don't forget to play a lead. And I would like to go to Kapsabet Boys, and I would like to be an aeronautical engineer in the future and also a footballer. Ruth Kamene, the mother to Wayne Musau. I'm grateful to God for granting Wayne 407 marks. I'm very thankful to Fulcare Academy. Kwa majina naitwa Bi Ngunga, Director, Fulcare Academy. We have a mean score of 362.12. We have three 400s, 390 to 399, there are 10. 380 to 390, we have 11. 350 to 380, we have 15. 300 to 350, we have 10. What more can I say other than to thank God? I also take the moment to thank our teachers for their support, for giving themselves to the learners full time. Wanaamka mapema, as early as 5 they're in the rooms, as late as 8:30 they're in the rooms. Over the weekends, they are ever with those learners. Thank you, teachers, for the support. I also want to thank our learners. They were very disciplined. They could follow each and every advice that you gave them. They never got tired, although we could see they are really overdoing it, but we didn't have a choice because you have to get ready for the exam. In Machakos sub-county, we do well. Nani hajui? So we are hopeful we are going to get to the good schools because 350 and above, up to 400, we have over 30 learners. Twamũtanĩsye na kĩsomo, tũlike maũndũnĩ ma ũseseei. Ene ivĩla ma atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩle na kũete ũseseei wa kwĩana kĩsionĩ kĩĩ vala ũvungũlu wa mũuo ũendee na kwĩkathĩĩa. Atwai aa ma bodaboda measya kana masaanĩ ma ũtukũ nĩmesĩte kwĩtha maivithũkĩwa na maivenwa syĩndũ syoo, na yu nĩmekwĩkala na wia. Nake Onesmus nũkũtũelesya. Atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaumaalũkya kĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ kwaĩlya ũsese ĩvindanĩ yĩĩ masikũkũ matonyelela, vala maweta kwĩthĩĩtwe syĩko sya ũvithũkĩwa masaanĩ ma ũtukũ na kũvenwa mota syoo vamwe na ũthũkũmi woo wa kĩla mũthenya. Wa security, nĩkũlya County Commissioner witũ wa Kitui County atũnenge security ntheo, o nũndũ tũnakomanie na chairman witũ wa boda boda, anatwĩa kana nĩkũkwĩthwa kwĩna ũsũvĩi mũno wa sikũkũ ĩno. Kwoou nĩkũlya silikalĩ yĩthĩe yĩ metho mũno kwambĩĩa syũa wĩoo, kũno kwĩ ilavunĩ nene nĩkw'o kũlika syana sya sukulu. Nĩna ũkũsĩ kana syana sya sukulu nĩsiũlika ilavunĩ ino nene sikĩnyw'a ũkĩ. Wona mũndũ ekĩte ngovia, akona ekĩte mawani, ũkwona ta mũndũ mũima, kumbe nĩ mwana wa sukulu. Nĩkũlya silikalĩ ya Kitui County na Masakũ, mona mũndũ wa mũthemba ũsu makwate straight, mekate kwosa mbesa sya ongo, matwae mũndũ ũsu kotinĩ straight. Ngalĩko ĩsu ya Majengo kwĩsĩte kwĩthĩa kwĩna insecurity mũno. Kwoou mũndũ nũng'ewe bike. Yaani, kwĩna insecurity mũno, bike nĩsiũng'ewa. Kwoou, onakwa nĩkũlasya county commissioner, ngalĩko ya Majengo ya Kavola, twĩthĩawa onethĩa matũsetee o kambi vuo ya asikalĩ, twĩthĩawa twĩ sawa, kwondũ kwĩsĩte kwĩthĩa kwĩna ũng'ei mwingĩ mũno. Alafu kĩla kĩngĩ ngũweta nĩ ngalĩko ĩsu ĩna ilavu mbingĩ mũno, na nĩwĩsĩte kwĩthĩa kũu vangi nũtewa mũno, syana sya sukulu nĩsiũnywa mũno ngalĩkonĩ ĩsu, so no atũsisye ũu ũkethĩa twĩthĩa twĩna security. Ĩngĩ nĩmaweta ĩvindanĩ yĩĩ ũthũkũmi woo wĩkwatĩwa wa kwambata kumana na wingĩ wa akua nĩvatonyeka ũng'ei ũkambata, vala makũlya maovisa ma ũsesei kũthingĩlĩla ũsesei ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Taa sya kuma Kalundu kwĩsĩla Ngĩĩnĩ kũthi mbaka Mũtuni nĩsyavoie. Taa sya kuma Kaveta kũthi mbaka Katiothoka nĩsyavoie. Na kuma vano Kalundu kwambatĩa mbaka Syongela nĩsyavoie. Kwoou nĩmũkũlasya amina ũlika mwei wa mbee, nũndũ silikalĩ yake ĩte kwĩsa kwĩthĩa aminanĩte nayo. Wĩse kwĩthĩa nĩwasisya saa taa isu nĩwatũngĩa, wĩse kwĩthĩa kwĩna kyeni kyanu. Wĩse kwĩthĩa ona mũndũ atembete na maaũ nĩwethĩa akĩw'a e mwanĩe. Ĩngĩ nĩmakũlya atwai anyanyae ma tũmota ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna wingĩ wa akua maikatete kwambatya ndĩvi sya mota kwa kĩla maweta vai kĩtumi ona kĩmwe kya kwambatya ndĩvi ithi ona vanini. Na nũndũ twendete masikũkũnĩ, wongelela customer nĩ vinya ũkwongela. Kwoou tũmakuo o na mbesa ila twĩthĩtwe tũkĩmakua syo, wakwata o customer ũkũkwongela, ũkũkwĩthukĩĩsya, ĩthĩa nĩ sawasawa. Kwoou ngalĩkonĩ ya ũtwai wa bodaboda, ĩsu ĩthĩawa na thĩna, lakini ngalĩ nĩyongelaa, nũndũ asu nĩmakuma Nairobi, angĩ makauma Masakũ, ĩthĩawa nĩ lasima, nũndũ andũ nĩmakwenda kwĩnũka, lakini bodaboda nũndũ no ya vaa, vaa kwa vaa, ĩsaa kwĩthĩa ethĩa masoe no silingi 100, no silingi 100, ethĩa no 50, no 50, na vathi au twĩlea kũmakua, lakini wakwata o customer akwongela, wĩthĩawa no sawa. Kwoou tũthũkũmanaa namo vailuwa twĩsukumana na maũndũ masova, nĩwĩkwatyo ona kĩla mũndũ wa bodaboda nũkew'a nĩ masova. Namo asyai nĩmakũlw'a kũsũvĩa syana ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ sikalike mĩtuonĩ mĩthũku ĩla ĩtonya kwananga ũnĩ woo. Namo atwai aya ma tũmota nĩmendeka kũtwaa mota syoo kwa ũĩ mũnene ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna wingĩ wa akua na kwĩvetangana na mbũkĩ kavindanĩ kala me mawĩanĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O twĩneenea maũndũ ma ũsesei, ene nthĩ ma Makima ĩla yĩ sub-county-nĩ ya Mwea nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũvungũlu wa mũuo ũla ũendee na kwĩkathĩĩa kĩsionĩ kĩĩ, vala yu mekwasya silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe na kĩkono kwosa matambya ala maĩlĩte na kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, vala mekwasya kana nĩvethĩĩtwe na syĩko sya ũng'ei, andũ kũawa na amwaitũ amwe kũtetheka na kwĩkya syana syoo. Na ĩndĩ Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Neenea kyathĩnĩ kya mathiko kya mũtũtia Simon Njogu, na ũla ũnakomanie na mũtino wa kũawa nĩ mbũlĩli ila itanesa kũmanyĩka vakuvĩ na mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Mashamba. Ene nthĩ aya nĩmoonany'a ũthatu woo mayasya kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ syĩko sya ũng'endu na kwothothea ũvungũlu wa mũuo. Sisi kama watu wa wananchi wa hapa Makima, na sisi kama wananchi wa hapa Maramuni na Gikuru na Mashamba, tutaandamana na tutajua chenye kilikula Njogu. No ũtukũnĩ ũsu Njogu wakomanie na kĩkw'ũ kyake vala nduka ya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ wa Mashamba yavikĩie na kũtũlwa, na ĩngĩ o ũtukũnĩ ũsu ng'ombe ĩmwe ya mwene nthĩ yavikĩĩa na kũng'ewa. Huzuni tuko nayo Fuandini mwetu, tuko na huzuni kwa sababu yaliyotokea. Mtu akauawa bure, alinyongwa kama kuku. Na kwa vile sisi hapa, huzuni yetu ni nyingi sana. Hapa hakuna furaha ribo ribo. Hakuna furaha mpwito mpwito. Hakuna furaha kemu kemu. Furaha ndeki ndeki hapa ni Asilani. Tumekutana hapa kwa tukio ambalo lilitokea siku hiyo. Twaomba wale washikadau wafanye kazi yao sawia, ili haki itendeke kwa mtu yeyote hapa Kenya. Tyo kyumwanĩ kĩĩ, mwĩĩ wa Kaũkenge nũnavikĩie na kwoswa wĩkĩtw'e o ũtũinĩ ũsu, vala maumanĩa syĩko ithi na kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ mevo makivũ, o na nũndũ wa kũema kwonany'a kĩthito kya kũvika mathikonĩ asu. Huyu mzee ni neighbour wangu, ako hapa tu, mimi niko hapa chini yake tu. Na hiyo siku alipata hiyo ajali, nilipigiwa simu na msichana wake. Nikaamshwa na simu yao kutoka saa 11, saa 9 hivi walikuwa wananitafuta. Juu simu yangu ilikuwa silent, nilisikia saa 11. Wakaniambia nipigie our assistant chief, achukui simu. Na mimi nikaamka, nikauliza, "Nini iko na shida?" Wakaniambia baba yao ameaga na ni kama amechapwa. Nilishtuka sana. Juu huyo mzee, hiyo siku ingine nilikuwa na yeye pale Baraka. Na hakuwa na shida, hakuwa anaumwa. Sasa hiyo kitu, kama sisi watu wa Makima, tuko na huzuni. Na our governor asikie hii. Na our MCA asikie. Juu sisi kama community, kama watu wameanza kuua kama mbuzi, kama umbwa, sisi tunaelekea wapi? Waangalie maneno na security, kama ni ile community policing ifanyike na itengenezwe within the community. Ndio sisi watu, hata sisi security ianze na nani? Tuanze na sisi na tuwe tunachungana. Sasa sisi tunauliza kama community, familia ya Njogu, kama serikali wachukue hatua, tusikie hao watu wamepata haki yao. Hatua, tusikie hao watu wamepata haki yao. Juu mpaka saa hii hatujasikia ni nani wameshikwa, hata hatuwaoni hapa wakiwakilisha, kwani sisi tuko wakina nani? Kwa hivyo watu wa Makima tunahitaji haki ya hii familia ifuatiliwe na tusikie hao watu walitenda hiyo kitendo wameshikwa na haki imepatikana. Yuyu ene nthĩ aya nĩmamenda maovisa ma ĩsalũ kũkalata ũkunĩkĩli wa ala manamũaie Njogu nĩ kana ene mũsyĩ ũyũ kũkwata haki. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben, na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmo matwete mũthya wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ Teresia Mwende nĩwonengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkomane ũnĩ kwendanĩ kwa Mwĩai masaanĩ ma saa 1:30 nĩ kenda.